Huria na hinaholongan, horas, Horas. parhalado pasahaton. Selamat hari Minggu tusude ruas nama dohoti parminggunon. Narap di bagas joroon, dohot na live streaming. Martua ma akka naro di bagasa Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar minggu pasap 12 hon dung Trinitatis. Topik mingguta hotdo pasu-pasu ni debata rodi saleleng-lelengna. Tapuk kama parminggota taparade maroha dohot pikirata. Tapuji ma debata maredde mahita di bagasal las ni roha siap bukwede nomor 20 ayat sada saat ayat tolu. Yesus hami rodiso. Hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Ay na mangolu dohata ni debata jala margogo mangula. Jala tumajom sian satok podang si dua baba. Jala manorusi doi rasi rasa disirang hosa dohot todi. Aka ring pe dohot utok. Jala panguhum doi di parrohaon dohot di pikiran ni roha. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala parasi roha. Hupaserep hami rohanami di jolom, jala hupangi dohami tuho. Sai lehon asini roham manggohi rohanami. Jala sodangi rohanami marhite-hite todim. Asalam hutinggal hok kami nasa dosa nami. Jala hutangi hon hami hatam nabadiai. Sai paian mahatam di bagasan rohanami. Asa marparbue na denggan hami. Hupangi dohami saluhut nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma patik ni debata di minggu sadarion ima hata haporseaon ponggol parjolo dohot lapatanna. Ponggol parjolo mula ni nasa na adong. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan na tumopa langit dohot tanoon. Dia do lapatan ni odo. Di parhatu turohaku do adong debata na tumopa nasa namang gulmit. Di toppa do dagikku marparnidaan, marparbinegean, marparnianggoan, marpakilalaan, marpadaian, dilehod do roha tutodikku, jala di pature-ture doi saluhutna rasi rasan waeng. Akup nii dilehod do tuau parabiton dohot si panganon si ganupari. Rodi nasa nahasea diau di hangoluanon. Diramoti doau asa unang mago jala diodingi doau di parmaraan. Luhut nai dang sia denggan ni parangekku manang sia jino ni tua tung asi ni rohana sabing doi dohot denggan ni basana ubahet dilehon dibaheni tamahu pa puji-puji ibana jala tamahu oloi nani dokna ala saluhut nai babua las ni rohakku di ibana ima natutu si tutu atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata lau mangulahon na hobar tu patik nai ale Tuhan debata sai pardugoi mahami mangulahon na hobar tu patik ni amen.
ni debata tapauduk jala tapaserek marohatta tatopoti ma dosatta. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahatot do hami tubu jaladang adong haporsyaud di bagasar rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asini roham. Say unang paingot-ingot akka dosa ni haposoon nami dohot pangalosyon nami. Say ingot mahami hobbartu asini roham dohot denggan ni basam ala ni kuarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringok tu hasisan di dosa. Roma hamu tuau asa mangolu todimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rara dosa muna songon abid bunga dabdak botardo bahenokku songon ita. Nang perara songon abid hasubba gabe songon hapas domse. Hasangapon ma di debatana di gijang. Tapi kemakor siang inakanis.
Bibelta, tajaha mahata ni debata turpuk epistel di hari mingguon, ima na dienet sian buku barita nauli na sinurat ni si Markus, bidualu mamuka sian ayat 27 sahat rodi ayat 30. Markus bidualu ayat 27 sahat rodi ayat 30 songonon mahata ni debata tajaha margati sorin pakkatidak konon ni si Petrus dungi borhat ma Jesus rap dohot sisian nai tu akahuta mardonokon Kaisarea Filipi jala di tongad dalani di suku ma akka sisian nai nin nama ise doau di dok halak dungi di sukun ibana mana sida ya hamu ise ma au di dok hamu jadi dia si Petrus ma ibana Kristus idoho ido sahatna martua do akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen tapi kema ede pujian sian kor ama
porsiaut tai songon na hinatidakkon ni dong atas saha porsiaut disadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ne debata Jehovah na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siat todi parbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dong ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namadok mulak mangolu sagut daging dihalak nong mate dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabiki makorsian punguan kor gabungan.
Tapi kema titing di huriat di mingguan. Tikting di huriata di bagasan mingguan, Minggu tanggal 27 Agustus 2020 Naparjolo guarni minggu. Guarni minggu tasadarion ima minggu 12 dung Trinitatis do tema hot do pasu-pasu ni debata rodi saliling-liling na. Napaduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat tanggal 1 September 2020 di Patupahuriata do pertangyangan sektor maringanan di bagas hu gerejaon turpuk jamita di enetsian 2 Kronikasia ayat 1 satro di ayat 8 do tema mangurupi sian nasa haholongon atong ria mahita rotu pertangyangan ni dibuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatuluhon warta Dewan Koinonia. Naparjolo PA Seksi Remaja. Di hari Sabtu tanggal 2 September 2020 mulai pukul 10 wib satu nasidung di Patupahuriata do PA Seksi Remaja maringanan di ruang konsistori. Ima niuluhoni inang sintuai borusitorus nats PA di enet sian Efesus 5 ayat 10 sia satro di ayat 15 satro di ayat 10 sia. Pinangido tu sude remaja song ninang pelajar sidi asaria mandoti acara PA tersebut. 2. Kebaktian kebangunan iman. Hombar tu program HKBP Distrik Walu DKI Jakarta di hari Minggu tanggal 3 September 2020 mulai pukul 10 wib sahat tu nasidung di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do kebaktian kebangunan iman maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP Borhat Dosian Huriata Pendeta Resot Ketua Dewan Koinonia Pembina Manang Pendamping Remaja, anggota remaja Onom Halak, Ima Abram Simanjuntak, Dame Pasaribu, Bunga Pasaribu, Maradu Manulang, Septi Nainggolan, Naomi Nainggolan, Dohot Naposo Bulung, Onom Halak, Ima Edwin Hasugian, Manuel Sinambela, Edgar Napitupulu, Diego Siteurus, Arcika Simbolon, Dohot Wisnan Banjar Nahor. Napau Paton, Warta Dewan Diakonia, Komisi Beasiswa. Di Minggu tasadarion tanggal 27 Agustus 2020 pukul 10.30 wib manangdung sidung parmingguan arian di Patupado rapot Komisi Beasiswa maringanan di Rumah Moria. Pinangido tu sude pengurus Komisi Beasiswa Asaria Mandohoti Rapoti. Napalimahon Pandidion Nabadia. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 di parmingguan pukul sia 30 wib di Patupahuriata do Pandidion Nabadia. Pinangido tu sude akan atoras naso tardidi do pe anak konna asa di daftar honma tu sude tu situa wik nabe huhut mambuan fotokopi akte kelahiran paling lambat hari Kamis tanggal 30 Agustus 2020 pukul 15 wib. Laos disima mengikuti katehisasi Pandidion Nabadia maringanan di Rumah Moria. Paunopon pelian amplop hamuleateon bulanan. Di hari Minggu tanggal 3 September 2020 papungu pelian tu jolo dohita ima pasahaton pelian amplop hamuleateon bulanan. Ima tu keperluan dihuriata dengan pengaturan sebagai berikut. Pelian parjolo tolu kantong mardalan
Ima kantong parjolo tu huria, kantong paduahon tu pusat, kantong patuluhon tu desa. Pelian paduahon, ima pelian tu jolo, pasahaton pelian amplop hamaleation bulanan. Atong tapasahat ma di bagasan las niroha. Papituhon ruas namar sahit. Di bagasan parsahiton do ruas ni huriata, ima na parjolo amang AL Siombing, nunga mulak tujabu dung piga hari dirawat di rumah sakit University Malaya, Kuala Lumpur. Ruas sektor opat wik 14. 2. Ruben Hutasoid, remaja, nunga mulak tujabu dung piga hari dirawat di rumah sakit Yadika, ruas sektor sada wik 3. 3. Amang Ye Hutasoid sedang dirawat di rumah sakit Yadika, ruas sektor sada wik 3. Tabuan ma di bagasan tangyakta, asa tumibu hipas di hilala roha nasida. Pawaluhon parhepengon. Pelian tuhuria, udangna Rp7.628.130. Pelian tu pusat, Rp6.323.270. Pelian tu DSH, Rp4.440.000. Transistori Rp2.000.000. Punguma sude Rp20.391.400. Songoni matik tinggi huriata di bagasan mingguan. Saya di pasu-pasu tuhata masude pakobayason dohot peliani. Bahen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhata. Tapi kema ede pujian sian kor lansia.
Maret dehita sia buku de nomor 358 ayat sada dohot udutna laos tapasahat ma peliata na parjolo. Dameni debatan na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus. Amen.
Mo kamang do takenang oras madihita sa luhutna. Tidak maturpuk jamitata sian 2 Samuel bidupitu ayat 25 sahat 20 sia. 2 Samuel bidupitu 25 sahat 20 sia. Tajahama pasika sorin. Atau ngalide bata Jehovah sai pahotma hata naung pinarbaga-bagami taringot tu naposomon dohot taringot tu pinopar nasahat ro di saliling-liling na jalabain mahobar tu baga-bagami. Aiho ali Jehovah Sebaot debatani Israel nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon hataon au pajongjok ko di ho sada bagas alani i ubay naung marhasonangar rohan ni naposomon manangyak ko tu ho tangyangon. Rap mahi tadi 20 sia. Atong pu kamanuaing mamasu-masu pinopar na posomon. Asaho dia dopamu nasida ro di saliling-liling na. Ay hosadiri ali Jehovah marbaga-bagahon. Dalam marhites yan pasu-pasum dapotan pasu-pasu. Pinopar na posomon ro di saliling-liling. Kamang do takenang songon naung taida daking di barita titik ta padita Ren Justin Gultom doau sian distrik Pitu Samosir. Di preses HKBP distrik Pitu Samosir inata boru Simarmata boru ni Rajai eporus WTP Simarmata nahinan 2 madihami sada lawi sudah S2 di ilmu politik Universitas Sumatera Utara. Sada nari nunga wisuda S1 di IPB Pertanian Bogor. Jadi duksipul hami rapat pareses na di hari Kamis usangahoma menabihamu di son. Asasan mau mulak tokin nari. Alahuboto jonok dohita. Hamu pondok bambu, hami pondok bulu. Jadi jonok do Sumatera tu Jawa. Ibani huboto do pangalualuak kamu. Jala para siniroha. Aleno mau patorang ate. Asa unang ngintini persoalan on. Nai mamang daw takenang marsiraria kita boy to kinarira duksipul jamita taon. Patorang maturpukon macay uli situtudo turpukon huilala. Ala di topik minggu hot do pasu-pasu ni dewata rodi seling-diling na. Luar biasa hot do pasu-pasu ni dewata rodi saliling nileleng na. Lapatan na dang macohot. Di molo tajahajo dia do pasu-pasui na niwarihon ni debata tu oput na parjului si Abraham, si Ishak, si Jacob, sahat tu Yesus Kristus. Jaha maju di sada Musa 12 da. Hubae peho. Gabi pasu-pasu na bulun. Jala hu pasu-pasu ho. Palbal gau kumagwarmu. Asa gabi pasu-pasu. Oma pasu-pasui
Nani warihon ni debata tu si Abram na jolo ujui. Jadi taida mamuse dia pitu tu pino parmu mahuleon tano on sugut. Jadi diat na mangihut molo dia toko rihit doho bitang na martonga-tonga langit na sotare tongi lobi songoni pino parmu akamang do takenang pasu-pasuon manoktong molo tajaha musa di Lukas 2 seorang ni Yesus Kristus siap poparan ni si Daud gabi si palua manoktong do pasu-pasui jalai hatari dan nima nanaing sisigatot ta bidang diturpukon poparan ni si Abraham ima si David. Jadi pangauhonon ni pasu-pasu na siya debata tu poparan ni si Abraham si David imana yang bagas si gatota bahado ibana mangauhon pasu-pasui jala bahado ibana pasauton pasu-pasui jala bahado ibana gabi habaoran ni pasu-pasui dopak na humaliang ibana totu adong maneneng dohonon na tuhita iman non naing pahusor-husorota berefleksi di hita itong-atongan ni panggulmiton ni nguluta tidak maju amangda taripar mapasu-pasui sadarion natajaha tu si David di boto si David do ibana hapiahan ni pasu-pasui ido bana diokui mana amang tunga hamanya na wali debata di hamek metokon soalan ni najinoni tua soalan ni alani ketampanan soalan ni alani hatauon mek naiang di diori hodo au siap permahanani alai tungi nama panarihonommu di pasu-pasui dopakau ita de mana dirina alai di hamek meton ni si David dipakai debata ibana tidak magok ni pasu-pasu na sumurung madadopon si David mula tidak diulaonna atik pesian permahanan ibana di jo aletung terpilih ibana gabi raja manikati si Saul. Tarida do. Padok ni bana tu debata. Alus ni bana tu debata. Marhite akka pasu-pasu na jinalona. Marhasonangan ni bana dijabu sian hau ares. Atik pe bajar do pe bana. Alai disarihod debata do ngoluna. Tidak mamang do takenang. Iti ke bajar do pesi dapiton. Nunga say pamanak-manak jauh baurua. Siap permahanan dibuat. Alai tiki permahanap pe. Darodo babiat neng manoro na pinarmahan neng. Babiat neng mamolgak na pinahan neng. Alitaida jo hasurungan. Pasu-pasu na pinasaat ng debata. Tuk do ibana. Manaluhon mardongat debata. Manaluhon babiat. Paluahon durbiane. Dadaholan niya kamang do takenang. Alitaida jo panarihonon ni debata. Pasu-pasu ni debata na mga linggo mi ibana. Damar porang do ala Palestin do ala Israel ujui. Sehalak na boy manaluhon si Goliat. Ala ni balga ni pamatang na. Dohot akat peralatan-peralatan canggih na pinakena. Nani hukupan sudi pamatang na. Dohot akat tumbaga. Tibona, balgana. Alimaradupon si David hati hai met. Murasi hai sonon.
Ale pasu ni debata nungaro maradupon ibana. Marhite abalang nai, marhite batu na meti, ipakke debata si David manaluhon. Torop nai tutu pasu na jinalona. Mo nang hala Israel manaluhon Palestin. Dan melua di mana siya tubak ni si Saul. Melua di mana siya tobak. Naing pusaon ni si Saul di mana. Alay dipakke di batado. Nguluna. Gabi haluaon tonga-tongan di bangsoy. Kamang dokter kenang. Nanaing berengota. Molo tarpasu-pasu ibana. Molo di leo debatato imana pasu-pasu na sumurung. Aletaida ma. Di boto ibana do makamulatehon pasu-pasui. Na ape tu dirina. Nang tu pinoparna. Di boto ibana do makamulatehon. Pasu-pasu na ginalona. Nasiad debata. Ay panarihon ni debatado. Di tonga-tonga ni nguluna. Kamang doh takenang makamulatehon pasu-pasu na jinalo na siya debata. Ima nanaing bidang tasigati di tonga-tonga ni nguluta. Tonga-tonga ni turputa. Asa mulo tajaha majuamang da doh takenang mulo taide daking di ayat 20 onomi. Asa dia ma naikot tarida siyan pasu-pasu. Na jinalo ni si David di nguluna. Dia ma naikot tarida siyan pasu-pasu na pinasaat ni debata tu si David di nguluna. Mulo tajaha di ayat 20 daking. Asa tibul guarmu rodi saleleng nileleng na. Asa dohono ni halak tuho. Hodo Jehovah Sebaot. Asa pasu-pasu na jinalo ni si David. Na siya debata. Dada naing paburnang-burnang diri. Dada naing pakyon nai. Laho pahebaton hadirion na. Ala itong dipakai bana do diat duplonomi. Asalam tibul magwarmu ale Jehovah. Marhite siyan pasu-pasu na pinasahat mo tuaw. Asa dohonon ni halak. Hodo debata. Hodo Jehovah Sebaot. Debata ni Israel. Jala hodo debata. Hodo hasit tongani. Marhite siya nakahatam. Imanaing patareparhonon ni si David, siyan pasu-pasu na di ginakon na, siyan pasu-pasu na ginalo ni ibana siya debata amanay. Sa ulan nari, di paingot ibana debata, ati penyan dangolo lupa debata tay, ati penyan saingo do debata di padanay. Ale ditangiang naon di paingot ibana debata tung pasahat mabagabagami, pasahat mapasu-pasumi. Ale mo lupi di pasahat ibana, di pasahat debata pasu-pasu maredup pun ibana. Naing pakkeon nai makamuliatehon goar ni debata, makamuliahon goar ni debata, asa tibul goarna. Jale ibana ditadda halak hasitongani, itongatongani pertibion. Ibana debata Jehovah Sebaot. Dia dublusia macai apit si tutudo. Atong puka manuaing mamasu-masu pinopar ni naposomon. Asa hot dia dopamu nasida rodi saleleng nileleng na. Ay hosad diri ale Jehovah margabagahoni. Jala marhite siyan pasu-pasum dapotan pasu-pasu pinopar ni naposomon. Pahot ma pasu-pasumi. Pahotma pasu-pasumi. Asa molo di pasu-pasu hoaw. Asa molo di pasu-pasu ho na posomon. Naing tari parmasyan na posomon muse pasu-pasu wakapoparan. Tuna humalia. Mamang do takenang
berita ni turpuk taon. Tangiang madok mauliate. Ala di pasu-pasu debatasi David. Alai dada na naeng paburnang hadirion. Alai naeng pakeon pasu-pasui. Manada debata. Jalagabi habaoran di pasu-pasu bana. Tuna humaliang. Dipakai bana jabu na ninganan nai. Na pinasahat ni Jehovah tu mana. Dihau aras nama cai ulis itu tu. Nama cai balgas itu tu. Na pinasahat ni Jehovah tu mana. Dipakai inganan pertanyaan. Lau madok mau lihat itu debata. Ilopiti mana tanganna. Madok mau lihat maka mulai tehon pasu-pasui. Madadop per debata. Anggiat siani tari para pasu-pasu. Tuna humaliang. Sahat rotu generasi yang akan datang. Generasi penerus rodi saliling nililing. Atau ngamang do takenang asamura atusatta memang di buku edita nomor di 700 sapronomi adong do di surat ton ini dinamamulus sadok nguluon. Baen maau perhiteanmu pasu-pasum mabaur mai ale Tuhaku ale Tuhaku patu pamau baen pasu-pasu tudongan sude baen maau gabe pasu-pasu parhiteanmu asa sianau mabaor pasu-pasu nadenggan na pinasahat mi i manahen niya tidak kondisi David tatihai saulat nari arganai pasu-pasu na pinasahat ni debatay na manoktong siyan mulana na pinasahat ni debata arganai dia uho ni bana alinaing boton na molo pe di pasahat totuau dada hasurung akwi ay siyan hamek metod duau di pasahat toy dada ni halau biakwi ay siyan hamek metokwi di pasahat toy hola nala ni holong dohot asin ni roham ubay na tu kau dapotan pasu-pasu di bay ni idoraking nataya haydahan na mangihut tibul magwar mo ali Jehovah itadda maho debata sebaot marhite siyan pasu-pasu mi nahujalo ding ulukku ho mahasit tongani alai naeng mabaor siya nau pasu-pasu maradopon nahumaliang sahat rodi hasusudan ni bohalhu kamang doh takenang dang lupay mana jemolo yado iber kamu ibege hamu adong edeni dongatta nakboto manang nakya ibege hamu edeni dongattaon sengaja raking ucata ton edeni dongatta si Firman Marpaung tahun 1970 judulnya lupa doho. Tamu teh ya kamang lo kenang jadi populer don hati hai jadi hon si edisi litonga dohot akka piga akka dongan nama bainon YouTube na lupa doho. Aidung tari damada goar miamang sahat. Aidung tari dama goar miamang sahat ro di ujung ni portibion. Hape gabe lupa ho. Dilage-lage podoman mi. Naung maribaki. Lupa doho hape. Aidung tari da goarmu. Dung hebat to terpasu-pasu. Dung jupangmu pasu-pasu na sumurungi. Ay dung tarida magwarmi sahat tu ujung ni portibion hape lupa doho disude kadinggan basa na pinasahat ni dewata tuho.
Kamang do kenang ima. Si David dak ya lupa maredopon debata. Bagaimana do madok muliate. Di pasu-pasu najina lona siad debata. Itu seulat nari molo taida ngoluna. Molo pe adong dosana tara jumi alai hatop di bana manol solia kapabenanna. Alai da majo ngoluna menjadi berkat. Bai maau pasu-pasum. Mabaur may ali Tuhan patu paau. Hidup ini jadilah berkat. Hidup ini mesti jadi berkat. Be blessing for others. Tu sudah nahumaliang. Deputamu dak kamang do takenang malo do mana tiki si amet metonna memiltik si piltikon husapi. Jadi joko di man marhusapi alai kemampuan bakat nadongi bana, kemampuan dan bakat pengetahuan nadongi bana tung dipakai doi gabi peluahon halak dan melua do Raja Saul hati hai dungi piltik imana hasapinon ala dilinggomi tod dihajahaton si Saul hati hai ale boy doi diusir di palau si David marhite nama miltik hasapi asa bakat nadong imana asa ngolu nadong imana tung dipakai bana doi lao paluahon akadongan paluahon nadong di mana keberanian kemampuan so natadok kodaking hatawonna marabalang di palua bangsoi asa merdeka sian penindasan di Palestina dan aing dohonota pasu-pasu na pinasahat atik pay parbinotoan atik pay kemampuan na pinasahat ni debata tu hadiri onna sai di bain ni bana doi habaoran ni pasu-pasu tu na humaliang ni bana asa idama daking molota jaha di semul pito e duai idama dihau aris doa umaringanan dihau aris na balga na bolon na ulion pasati bana tu nabi hape huida tabut perjanjian poti perpadanan di bata pihak-pihak dituruni so nagai dohu lala inaroh mana ituruni tenda pihak-pihak poti perbadan di bata hape ia au maringanan dihau na dengganon na pinasat ni dia bata lao dorohana manarihon inganan poti perpadanan ni lao paulihon bagas joro nian tu dia bata ala ni holong ni rohana atik pe kon ajaron ni dewata imana atik pe kon picangon ni dewata imana alai dang dipaksahon ibana kehendak diului ibana dewata atik pedok dewata tu ibana dakko jeladak ya husuru manang panurirang manang nadia lau paulihon bagasu ale po paramu masogot lau paulihon bagasi diaw iduna taida kamang do takenang ito nga to nga ninguluna parpanarihononna bagas matatu siya mang do takenang manok tong do pasu-pasui siyan nahinan tari pari muse nataboto to kapoparan ni si Abraham si Ishak si Jacob si Joseph pe hati hai wah itu si Daud, itu si David. Koparan ni si David muse ima Jesus Kristus nagabirajat tan waing. Napasahaton haluaw ni waing mardopo kita. Atau kamang doh takenang dia mananaing dohonon na mardopo kita. Asa molo tari parpasu-pasu siyan nahinan. Tari par amang duau. Tari par doin waing tuho tuhita sudi. Tari par asa jol mana tarpasu-pasu dohamu. Asa jol mana tarpasu-pasu doh wak kamang doh takinang sudehita. Asa molo tajaha di Matius 25. Matius 25 tung di pihak kod debatado si basa-basana tu hitabi khobar tu hatawota. Asa nang boy hita mangiburu. Ala nunga di pasahat debata talenta
pasu-pasu, si basa-basa, tuhita ganup. Kalau tajari Matius 25 dosa de Korintus 12 ida makamang do takena. Ale molo nungga di pasahat de batai itu au. Naing songon si Davitiau memahami pasu-pasui. Naing bohado bainokku. Asa marhite pasu-pasu na hujalo. Hatawuon, jabatan, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Perhadongan. Molo pe hujalo ilobi siya nakanasing. Na piniakon ni debatado itu au. Ala ni tangiang niya koputan na jul. Terpasu-pasu hita. Terpasu-pasu huamang. Gudang dapo mu pangomoan. Gudang hasurunganmu sinakanasing. Ileo debatai diho. Lemul tajahi di Matius 25 ayat 40. Nasa nabinaymu tuang giku na meton nama betuau do hodisi. Nama betuau do hodisi. Asa molo didok si David. Loas ma na posomon terpasu-pasu. Asa gabi siya nao mo sa mabaor pasu-pasui. Sahat ro di ujungna. So ni matang yang tamang daw takinang. Molo hujak ko Tuhan pasu-pasu na siya ko. Loas maaw pasahat to ni mo sa ito na humaliang. Ay dokoro di hatam nasa na binay mo tuang giku na meton. Na mabetuaw do hodisi. Loas ma siya nao tari partuak kang giku. Siya nao tari partuak ka na humaliang. Asa manoktong pasu-pasumi sahat ro di ujung ni portibion. Ido haluaw ni. Ido haluaw ni. Jadi molo topik tema di tahun profesionalisme nuaing natajaha. Patu pamahaluaw mi sian biar dot lomos ni roha. Asa hita naong di palua. Asa hita naong dapotan haluaw dot pasu-pasu. Patu pamay. Maradop po naka dongamu na humaliang. Di Galatia 1:2 marsuru pamahamu. Mamor sana kana doki. Sahalinari hudok. Marsuru pamahamu. Imana naing bagas si gatota. Asa sotong lupa hita mang. Molo akka pangarato hita. Siya desa na walu. Boy hita marbungara di son. Boy hita gabi dapotan pasu-pasu di pangaratuan non. Taingot ma nahujalo siya kodo yali Tuhan. Alay na yung pakyaw kumay hape. Gabi habaoran ni pasu-pasu. Asa di patubahoaw gabi ma pasu-pasui. Tu na humaliang. Tu sadok na humaliang. Ima intisari ni turpugtaw namang dota kenang. Nang bagas awonot ta. Banyak kamang dota kenang selamat menjadi berkat bagi setiap orang. Be blessing for others. Gereja harus mampu membuka tangan bagi yang lain. Open your heart. Open your mind. Open your life for others. Gudang nai akadongata na pugos na sumardiha-diha na makaporluhon akka pangurupion. Loas mamarhite siya naw, hupasa hati gabi habaoran, alay nang marhite siya naw, lamdi tadda, jol mama, isa debata. Asa gabi sobama sa luhut, nasa ulo ni tot tu debata, marhite siya naw. Gabi sorminan mangulukku, maradupon nasing, lamdi tadda debata, lamdi boto ibana do jahuba sepaot, lamdi boto, debata do hasit tongani, namar panarihon, rodi sa liling nililing na. Naparbudak kamang dota kenang tangyang ta, di ponggol patuluhon hataha porseaw. Aw porsea, di debata Jahuba. Ponggol paduahon, aw porsea, di Jesus Kristus. Ale ponggol patuluhon, aw porsea di todi porbadia, jala adong sadahuria nabadia. Ini dang beda distrik pitu do distrik walu. Sadahuria do hita hape iportibion, marhite
pakatidak kunota tangyang ta ihapor siyautay dang mardiay berhape huriao do turia nami ido hape uban na sa jol matuson mga luelu maradupok kamu ido sa marroa jol mapituson huboto pigak kadongan padita nasa tuson lao majalo pangrupion siya kamu ala niya ala iboto dang ibar huriamu do turia nasi iya mamora hamu hamoraon nami may iya susah hami hasusaw mu madohoti iya las rohamu las manang rohanami asa molo dok marsiurubak kamu mamorsan na dok sisada las ni roha dohita sisada hasusad dohita sisada roha na marpanariho kita marhiti bukaw kumakamang do takinang samosir nuaing di tengah pembangunan na dahsyat. Jadi kebijakan BPODT madok 2,5 juta halak ikon tinggal di Samosir tahun 2025. Menurut cek memang ngarame. Rame betul. Gudang dohita persamosir di son, jelas sudah dohita membotai. Ale pembangunan memang ngadahsyat nuai. Weni mana dohami sotung pembangunan non napunan ya kahalak namora. Ala hucek sian 20 resort kami 100 sobak pelopak gereja 20.000 kakak 20.000 halak jiwa 150.000 do penduduk ni Samosir. Alai molotaida na pogos tading dope 15.000 naik. Emang do takenang idi do pakorhon ni pembangunan da dahsyaton itong-atongan ni huriat ta molo dia tong di angka statistik 15.000 naik na pogos. Nah di benido mang do takenang mersitu tu do hami. Buama bay nota memberdayakan dua son. Asa boy mengakses hamoraon dot keuntungan ni para wisatawan. Marsitu tu do hami. Menjaga sotung maon pakorhon ni para wisatawan dua dampak plus minus boy do gebe pasu-pasu ale boy manegay danak sekolah minggu terlumobiak ke danak nahurang perhatian ni akan atoras uy maon terbeta-beta ni akka todi-todi ni zaman marhite dampak minus para wisata tidak kemang do takinang gudang ni pelabuhan nuaing gudang ni pelabuhan. Ale gudang dope iya nakotay na memakai kesempatan. Ala di hari Minggu do gudang ro dipakai ma kesempatan pelabuhan lau mengaluluyak ke mamon. Tidak ma mulut adokyan anak koki do hamorau diau hugogo pe macari arian nang bodari lau pasik kolahod do. Nang lau manuru na sida marsari. Alai nagabe dohot may akan nakotay marsari. Iba nido marsitu tu dohami sa distrik pitu lau membangun paut menampung akadat dana tahun mengajari dak dana tahun peduli tu akadat dana tahun sotung mau terimbas ala ni pakorhon para wisata nah dong tutu boy do gabe hamorau dakking alaikum mana dohita di zaman era revolusi industri 4.0 nah ditandai dengan internetisasi, dohot akka Facebook, dohot Twitter, dohot akka WhatsApp, dohot akka nasing. Gabi gudang do boy mago dohot sega pertodian na. Nah di bainido, para situtuon ni distrik pitu, upasat tami may tuhamu, asa dohot tamu mangurupi. Nung ngadong niyan, kalas na. Alelas do roha, martabba-tabba do akka na ro. Ala niyak keguruna lam tu pistarna. Alai terbatas do lokalna. Holan sada dua. Apa nuai nga 52 halak. Dua lokal dang mungkin menampung. Mergay do marmem do kada dana tong. Jala katorna be dang layak be ala nung nga marahasar. Akka harinu do takanasi. Dang neng palungut-lungut to na wala kamang do takenang. Dao may. Ledung tolu tahun au gabe preses di si
tayahi mak romahamu nungara di bisudi romahamu asaboy no berengomu iya tutik na mangihut tapukus ma parrohawat tidak danakon molo idok daking diturpukon loas ma awale debata ninda si David gabi pasu-pasu alay naing mabahor siya na habaoran ni pasu-pason sahat ro di gelekku sahat ro di ajal ni hasyang anon asa generasi penerus sotong mate sotong mitok todi daging na dohot parbinotuan na ibenido huilik mahamuak kamang dotak kenang ditangyang tay sisa ada huria hita sisa ada pakilan posrohaku boyon hatop ngahupasahat tuapui porus asa boy hita pung lau patupahon peletakan batu jala permisi duau rotuson hati hai neng boroh hatau tu HKBP podok bambu ala taboto padita na burju dot sudia ke ruas na burju ibani syanima wanon muse sahat tu samosir. Jadi permisi duau amang dotak kenang haromu dang naliar rupani so tu ngadong ilak kamu lagi bihubat ton dangi alenaing marpanariho kita tu generasi pinopar na tu dikining ro roh denggan pasor hakot emang dotak kenang disudi denggan di basamu molo pe piga saksimin neng buanokku molo pe piga atap seng neng buanokku para ronami deh haborani pasu-pasu deh ay molo idok tu hatta tiga na dong diho dua do Tuhan dekke 5 do roti alihay dok tu Tuhan ni oti may daw buam matuson 2 roti do 5 dekke ido teh 5 roti mana 2 dekke do bah sotong solulus kita sekolah minggu piga do teh manang nabiga ba teh nya alay na pasti amang ima sumber daya lokal alay dok tu hatta buam matuson alay di debatama do Pak Gijang alay Jehovah dungi bereng imana do Pak Gijang idahamuma 5.000 halak ditamuai lo bisa 12 bakul 5 tambah 2 sama dengan 5.000 lebih 12 bakul ima potensi naikon sitanya konota manang nasa dia piamang do tak kenang nanaing si pasahatomu dak pole ko sonari hadua peboido ala huida dangi buat kamu hepeng munu aing do getekmu ibeng dope ya dong dope proses lao membuati lepos ro aku molope atergejang on hupangido tuhamu ale naing hubu konota tutur pukon loas maau loas mahuriaon loas maingan aku, loas mabagasu, loas majabataku kedudukaku ulauku. Mangingot to ali debata. Mangingot to. Bain maaf. Perhitiam. Pasu-pasu mabaor may. Ali tu hakku patu ba maau gabi habaoran ni pasu-pasum. Asa manok tong pasu-pasui. Saulat nari. Asa marhiti siya nau. Lam ditadda, hodo Jehovah, hodo di bata Jehovah sebaot, hodo hasit tongani, hodo na manotong, asa marhiti siya nau. Nasa ulo nitot, marsobba holat tuho, di bata nasa sedai, ima sakapta, tujuluan niya rio. Amang do takenang dak pala wigedjang ate, aset torhato pate, nabuy bete he, ima naneng do honokku, kamang do takenang tuhita salhutna, dohot pangiduakku dohot ilhilik, na pasti sarido hamu. Sarido podok bambuon na jonok tu podok bulu. Sarido hamu di salhutna lao patupahon akan duminggan itong-atongan distrikta. Tongani di batama hamu selamat be blessing for others. Gudang nari nan didok ni tu hatta sirupota nabi naemmu. Tu akang gikku na meton nama betua udo di sini. Ulahumma halummi sian biar dohot lomos ngeroha. Maradop po Tuhani. Tinungani di batama hamu, di pasu-pasu mahamu, dohot persorata, sadarion, sugut, nang tutikin ng roh. So, ni mana nang tudong perhalado, mulate di pajak kono muna, di hami. Lao patupahon, kesempatan non. Pasahaton, akan nauli dohot nadingan, barita nauli na sa debata, tong-atongan ni pungatta.
Amin. Marteng mahita. Mula tema ale Jehovah lasrohanami di persawaran nauli na dinggan na badia sedarion. Sodor ruas ni huriam kamanami na nami. Huria na dong di pangaratuanon, di perserahanon. Mula tema Tuhan disudi dinggan di pasam. Na tong marpanarihon. Ili ako pasu-pasu na sumurong dopak na sida. Ala di paingot tami Tuhan, do hape, napasahaton pasu-pasui, siyan nahinan, manok tong sa darion, tari permain waing, tu si David nang sahat tuhami, terpasu-pasu dohami Tuhan di ngulu nami. Ili ako do gajang niumur di hami, ili ako do harta na sumurong dopak kami, ili ako do hosa hanguluan, dohot sude, akajabatan kedudukan, dohot akanasanadong di hami. Dangalan ni jinun itu ay Tuhan ubain na sahati Tuhami. Alay tung panarihonom mo day mahami niyan jol manete kon. Alay tung marpanarihok ko. Alay nang dohonom mo siyani. Asa gabi dohot tami parhitiam mo. Habawaran ni pasupasum. Tusudi na humaliyang. Luas masa siya kami dohot Tuhan. Dapotan pasu-pasu. Akajolma. Asa marhiti siya kami. Jupang. Si Puji, si Pasangapo, si Taddaho, si Sobbaho. Itong atongan ni inganan namyon, dohot na humaliak kami. Tuhan, pasu-pasuma, akaruas maon, ama namin na pasubulong sa dadak na magurang nang natumuaon, si maroham, parohay manasida Tuhan di parserahan noon, parserahan, dohot inganan na dong ison. Wotohami do Tuhan, parasirohon na sida, panarihonon na sida. Wotohami do Tuhan, lo janyak ka parhalado ni huriamo marmudu-mudu ruas maon. Dapat upahon na kanaulihot na dinggan asatuk inganan non aboran ni pasu-pasu. Paluas mahami sa luhut na nang inganan nahot bagas nami. Marpanarihon nang tu generasi penerus na nang si ajaro dohot si iyahan nami asa gabi dinggan manobaho itong atongan ni ngulo. Tuhan nang tanya konon nami tuho sa darion dititing nami daking. Ama nami ael si hobbing naung ro sian Rumah Sakit University Malaya, Kuala Lumpur. Manami Ruben Hutasoit nang mulak sa Rumah Sakit Yadika dohot amanami ye Hutasoit na dirawa dope di Rumah Sakit Yadika. Tuhan asimaroham. Asimaroham dinasida. Odo pangubati na sumurong. Dangadong Tuhan naso terpatupaho. Jal margogo do katangiang ni partigor molo di haburjuhon hu haburjuho kami manwaing Tuhan mga lopitangan maradopok. Sarihon manasida. Sarihon matutu nasida Tuhan di sadok ngoluna. Paras rohana. Pargogo yubat na pinakin nasida. Pargogo ya le Jehovah. Dongani ma. Dahodo mga liang ngului dupak nasida. Gabi parhitiamu asa gabi tuk nasida terpasu-pasu dia kana humaliang. Paluas manasida Tuhan gabi habawaran ni pasu-pasui. Marhite hahi pason. Dohot sudi nadong di ngoluna. Asa gabi dipuji, disobbaho Tuhan. Alani las ni rohana. Martuhan dopakko. Si roham Tuhan akanaung malum siyan sudia kapanahit. Na manalpuhan na kaparsahitoni. Patuk na siya Tuhan. Margugo toktong. Ipas toktong. Pakai mapar mangulu nami. Ngulu na sida. Riko dobe diho. Parhiteammu. Patupahon pasu-pasu. Tuna humaliang. Laos tanya kono nami Tuhan tuho. 27 dongan nami. Na marulang tahun. Siyan remaja na pasobulong nang natumu ape. Nang dongan lansia. Tuhan patadahot tu nasida. Di ulang tahun na ape tu nasida. Babua pasu-pasum dang tersirang ni manangis sian ngulum siako sian nasida. Hotto pasu-pasum maradopon nasida. Sahatu na gajang umurna. Sahatu na ubano paibana. Tong disarihoko. Tong diatoyho. Adong mananido mudo pak nasida Tuhan. Molo dilihoko gajang numuri.
Adong mananaing sigilom musin nasida Tuhan. Molo dilehok ko gajang ni umuri. Naing toktong nasida taripar. So nguntrupuk nami sa darion manoktong asin ni roha dohot pasupasumi. So ni mapatuk nasida Tuhan. Asa manoktong asin ni roha na siya ko maradupon nasida. Jadi gabi habawaran ni pasu-pasu nasida itong atong ani na humaliang keluarga dohot huriam nang itong atong ani bangso at negara namin. Si marohamali Jehovah. Tayo ko kami ito uluan namin, padita namin. Padita resort, dot fungsional. Manami mang silaban, dot namang padyangan, dot sudia kasitua, lingkungan, na manarihon huriamon, na mga lehod dinggan basa, siya nasa roha gogo dohot tikina, atik petuhan dang adok pujalohami di hasyang anon. Ali pasu-pasu na sumurungi, ido mabek kami margugo tong-tong ditong atongan ni mulo nami. Patuk manasida Tuhan, tong-tong, dohot na mga leor rohana. Aka dirijen, aka guru sekolah minggu, na mga ngurubya kanaposo, sekolah minggu, remaja, bajar-bajar, dohot akalansya. Sa tayo matuhong ulo na Tuhan, asimaroham. Dongani manasida, itong atongan ni huriam, di podok bambu, na dong dengan ano. Mga saon Kristus Jesus martangia kami ali Jehovah. Sai saut ma lo menroham dopak kami. Mulia hati di ho Tuhan. Patuk kami. Aboran ni pasu-pasu. Tusudi na humaliang. Alanunga. Ilehoko pasu-pasu na sumurungi dopak kami. So si Abraham, si Isaac, si Jacob, nang si David. Gabi haluaw ng Tuhan Yesus Kristus. Ala dituduhoi gabi haboran ni pasu-pasu. Natuk mga lehon pasu-pasu dopak kami. Mga saon Kristus martangia kami. Sai saut lo menroham. Amen.
yata. Ali debata manami na di bono gijang. Odo haroruan di saluhut sila lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na malutus. Pasat kami ma sa nilehon mi tu kami pilihan nami tu ho. E jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pilihan non. Pati bulon harjom mo. Itong atong ani huriam do di portibio. Tuhay marohan nami martihid ito dim. Asalam hutad dahami godang ni silehon mi tu kami. Asalam girgir hay madok moliat ito ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Gijang sa pinorbadia magwarmo. Pero maharajom. Saut malam menuraham di bono tongos na di bono gijang. Yung matuhami sa daro ng uluan siya pari. Kasama, dosa nami songon panesa nami di dosa idongan na mardosa to kami. Una kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, dona pula haraja. Dakot pun debatang buhin ito jalasi marohana midaho dopak pun debatang buhin ito jal di pasaorhon madamena tutodim. Oras madita, salud na.
te. Tuhan berkati.